tunchuma chuan sangni somni pathuma release mangai na thon thungai nom tak mai joy in a star naya do wanga midang lema chandan le shet chho ani tak dan te kan ngai tha in kan en haule don ani joy chu college zirlai thiam thei chung chuang tak mai ania mangai na le in ngai zon na chung changa mi te ngai dan na ran ang ni lo ngai dan nge tak mai ania angai dan pom nge mang chuan midang te ngai dan athak sak don nge ama jok chu mangai na in athak dang lam sak jokang ti I han enjeng phot mai te anga February ni som pali ania Queen's University History Classroom a chuan zirlai te chuan thupui pakhat Valentine's Day tawbul ti mangin paper an present loma zirlai pakhat beka chuan lungkwai thei ang perin Saint Valentine an amangai ta na ator na te aron soidap dapa history subject atanga thir chuan athu soi chu adiklel ve dewa chuti lai chuan zirlai dang pakhat Zoe Miller chuan athu soi chu aron hniala beka presentation chu history atanga thira adiklau na lai ron soi chat chatin Valentine's Day chu ngai hlut chiam chi ani lau thu dele anuwa oi om taka thon thu ron bel ani thu te asoya Zoe chuan mangai na le in lai chin na chu choi le mai thei thinlung chung ril ni lo enge mowanga ol samte a chele mai thei ani ti hi angai dan nget takani thu asoya ni a major na lam data analysis le statistic ani angin Zoe chuan dating application asiam nge boka he a application siam hian mathematics le algorithms code te mangin in kobrem tur achu thei ni in asoya mangai na chuan mathematics chu aman chat thei don emoni le Zoe chu ngai dan dang lam lek to ka nei wangin azirlai puite po in an en shek du chawa alak viau pha lo phot mai Zoe ngai dan chu a chian thaber le a roommate ni bok eli chuan apom pui ve tat thonga class an zo nuwa Zoe le eli te ho tur uncle lai chuan a injin lo lai takin Zoe chu amaya football in aron pet pera rang takin McLaren chuan aron pan thoya hepa hi eli in alo ko mu to ani McLaren chuan bola pet per wangin Zoe ne na chuan ngai damadila aron besi ke pa de boka McLaren chu chelo hlema se aniang infiam mi larbox si chu Zoe chuan anin mil aring lo de ubura background in person lutok chu mangai na lama in mil tura ada lo ngal top mai ni college kal lo laya ain lo na chin le khabudora Zoe chuan dor angak meka rin lo tak mayin infiam theipa Zack McLaren chu le khabudora chuan aron lut ve hlol maya Zack chu a hai hot ve hle mai credit card chu alak le thengil ta a Zoe chuan rang takin awa zuya Zack chu cycle atlan wangin Zoe chuan Zack chu kau chungin manmo takina oma Zack chuan ama akar ding chu su in leya alet thatopa na deu tak mayin alu chu atauta a ma se hliam na tak nei lovin Zack chu aron meng le thwaya Zoe chu athove hwai nge ani ma se arin lo lutokin Zack chuan Zoe chu hunrei tak a mu to lo abial nu mule ta ang maya ko in abianga te chuan a fopa Zoe chuan Zack a omdan chu makati in angai a thalo hle a ma se engma asoi fia du bik chuang lava damdoi lam akauta zokani Zack chu ache swalna wang chuan arol ve chem thuma Zoe chu damdoi in a kalpui turin ala som ta deu dewa damdoi lam thiam te po in Zack atan po anwam zokang ti in Zoe chu kal ve turin anlo ti ve bok damdoi in a Zack a thlen pui nuwa anu le pa koni le met te po anlo thleng ve thwaya Zoe nen chuan anin mel sha tir tlang ta hloma Zack anu le pa chuan an fa pabial nu Zoe emoti in kan Zoe zok chu zanra ei turin an som ve ngala abial nu tak Zoe zok an la mumiaw lava a om thau mai Zack bial nu Zoe chu footballer ve thau emo ti in chunu biak chuan ani chu an beveka ti tak zeta an som wangin Zoe chuan anar zo talawa Zack te in a zanra ei chu arem ti tange nge a zanra ei nuwa Zack anu le pa te hne na ani na tak a soi to ang ti in ain tiam ru tara urawani damdo ina chuan ala om renga hunfal ane ivele Zoe chuan a chianu eli chu thil shilfi adu wangin a call thwaya an application chu a han cheka an boina chan a chefia takwar mai Zack chuan zirlai dang Zoe ve thau Zoe Wallace mi che football team ami adek mekani ti eli chuan a soya application atang chuan an tuina athumun hlom em wangin an lo in date alo nia arei bera kar ni vel an lo in zui ve to ani
Zek chuan alu to na wang khan asiat na alo chen ti doctor chuan asoya Zoe akwa abial nu chei tlat na chan po kha achiang mai ome Zek te inan thlen chuan Zoe chu Zeka farnu Amber chuan a ron pana an unaw chu anin ngai na hle ani ti Zoe chuan a she thiam thei ngal maya ache swal nia le khabudora alu chan po a farnu ta tur le khabu azon wang lo ni a ti chuan Zoe chuan atum lok sa angin ani na dik tak chu Zekanu le pa te nena soyatum ta a soitan ma in tlangwal pakhat lo om reng chu a muwa chu chuan aril ru ala peng ta vek mai hepa nge hi tech class akalna a Zoe mit la em tu pa kha ania a ming chu Miles ni in Zeka cousin alo ni reng mai Miles chuan MIT a zo nuwa an cho lai rem changa mangin Zekte chung kotlo in aron kal alo nia Zoe chuan a star le zwal ta sau maya mangai na thilvela innam noi buang bar pe lo chin Zoe khan amizia athak chan ta hial maya romance lam chuan aril ro alu akadri hle ani chutia a star ber awm ve taksia chuan a in puan tumpo a thul le ri a Zoe Wallace lema chan ri a Zekte chungin an som angin skiing trip kalve arem tile ta zela Miles sabula hun man athak le em wangani chu wangin Zoe chuan ani na dik tak chu thupri atum ta ani mangai na atluk lu theina hun tha chu be seina sang tak nen rislak adua zanje ei pa an ti ti na Zoe chuan Miles nen tuina thumun an lo nei ve rangani ti te po a chi chuak le ta zela a be seina chuan van atong lo chau to Zoe chuan amil pui mi pa mu chu atan mangai na lama melung poimo berni ina sia a sia chan le zol chak na in a phuarin a phuar ani ber to mai Zoe chu ama in tuya alawin chi a chuti lai chuan adu thu sam thleng dikta ang mai hian Miles chu aron lut ve a mitmeng alo mu tam deuh to po ani ma na Miles le Zoe te chu anin fop ta a thom engemo lo om lo ngat se chuan a aya thui an kal lawang ti Zoe thei po ani love zing alo nia Zoe chu hlimsar mayin aron thau chuaka ma se Miles san bialnu anei ti a hria chhuana chuan a mel atingui ngal vek thei ti chuan Zoe chuan Miles chu azot chianga ni jang khan bialnu nei reng chung si in engwanga khatianga ti nge ani ti azo na chu Miles chuan open relationship an neya a omzia chu in ko pathiang ti na ani berang chu wangin Zoe chu bialnu tak tak anga a en lo thule si ke chu atana thianga a bialnu point arem te thap ti in alo chang tamaya athil ton chu Zoe tan chuan zirlai tharlak ani alorin ve chin dan tuina thumun nei ten in lai china thuk tak an siam theinia angai kha aron chok cheta tlat mai Miles sape helnan Zoe chuan skiing po chu akal velawa an thenna ko teicha Zaknen chuan an lo om dun ta zoka Zaknen anin kom chian chuan Zaka ngai nat om na te chu a hre chho ta zela midang om heklo an pani chuan anin kom ni leng ta thak maya chutia adu om riau na thuruk lam a mu ta ka chuan Zoe chuan an tuina in anglo zong zong ngai tha in Zak chu angai na ta hle a engai na taka anom dun la yin Zoe chuan Zaknena anin chen nuwa po la shereng turin angena Zak chuan a she thiam lo hle pon lama chuakin anin fiama chuti lai chuan Zak chuan to swala to nia thil thleng a thei ngil chen zinga mi Zoe nen anin mu na ma saber amit kha a amu zoya aril ruti boy deuh ma se engma sha chwa belero anei ta chuang lo ti chuan cholman na atang chuan tluang takin an hole a pona anladin thap la yin Zoe Wallace Zakabel ludik tak zok aron lang ta thlat mai footballer Zoe zok chuan thudik aron zoi ta pap maya engma thup theini to heklo thudik soya tumlaya a star Miles a mu wanga a in thup le thu te zak tak chungina soya ti chuan Zakte in ko ta chang chuan akal ngal nal nala Zak chu abial nu Zoe zok chuan ngai em in akwa ta chuk chuka Zoe chu athil ton chuan na satakin athin lunga khoya adang lam pha ta hle maya abula chen chi om khopin athin lung nat na chuan Zoe chu asiam ta hialani achian thaber elinen po anin hau pha a atong hlok tama ma eli itui zong poetry asoi cheta hlok maya achian nu chuan a chwa san ta wang mai mangai na in arin lo lama aron lo khung tak wangin Zoe chuan anu pola apan tangot mai pola chuan mangai na le shing nun chung chang asoi puya Zoe panen anin chen chan an mi zia le du zong danglam na chu an pani in ton tir tu ani loi si dan te asoya ma ni ve in chichang tura in chen ani dan te asoi chuan
Zoyin application asiam alorin dan chin makpui pui chu angai to chwa tir ta choi choya ti chuan athin lunga buk ri tu po azang ta hwai mai Zoi chu anin lama holi a athiam ang tokin achianu tuina poetry mangin ngai dam adila anin rem le ta thoi mai college lampo boruak aziam chawa beka chuan Zoi chu college thilti pui an nei turatan live stream na turin website siam sak turin atia Zoi chuan siam sak chu arem timaya ma se partia kalve ero atum lem law alo mut Zoi mai la hin eli aron lang ta thota Zoi wales kha Zack nilaw midang nen anom dun mek ti aron entira a umzia chu Zack nen anin chento ti na ani nge yang ti chuan partia kal turin eli chuan Zoi chu asom thlu theita a nidanga ati ngai reng lo angin Zoi chuan mic chu in stage a chuan Zack a mo du thule adu ani ti apom thu apuang tamaya Zack po chuan adu thu in alo chang ve ngal thwaya ti chuan indu ton takin anin fop ta wong mai ni Zoi pakhat jok le midang te chuan an college in ngai zong thar te chu lompuin an lo outdoor dura live streama ti landon an ni ta ni lemchan kovel hilo subscribe ve nge la video mu nom tak dang tenen kanin mule zel don nia